Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр олорор 85 сааһыгар үктэммит норуот маастара Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дархан ууһа Александра Баишева бочуоттаах сынньалаҥ олоруоҕуттан ыла түүлээх таҥаһы тигинэн дьарыктаммыта. Түүлээхтэн бэргэһэни этэрбэһи тигэрин таһынан андаатар тириититтэн кыһыҥҥы сону оҥорон оччотооҕу кэмҥэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыта. Кэлиҥҥи сылларга Александра Семеновна кылынан, сиэринэн сэлээппэни, паннону оҥорон араас таһымнаах быыстапкаларга, куонкурустарга кыттан үгүс ситиһиилэннэ. Билигин дьиэтигэр улахан кээмэйдээх паннону оҥорор. Панно тигиитигэр кыл дьүһүнэ көстөн биэрбэт уонна утахтааһыны хатыыта кыаттарбат диэн тарбаҕар талааннаах иис ууһа санаатын этэр. Бастаан маннык төгүрүктэри, маннык 15 төгүрүгү тигэн бараммын Улахан син обургу панно оҥорон таһаарабын. Олоппос үрдүгэр ууруохха сөп маны. Уонна истиэнэҕэ даҕаны ыйыахха сөп. Дэйбиир оҥоробун, харысхал дэйбиир диэни оҥоробун уһун уктаан. Онтон бу кылым дьэ мөкүтэ хааллаҕына онон мин угунньа оҥоробун истиэлкэ. Айар үлэ абылаҥа эдэр худуоһунньук Федосий Заровняев мастарскайыгар турар. Дьокуускай ойуулуур-дьүһүннүүр училищетын, Красноярскай ойуулуур-дьүһүннүүр институтун выпускнига төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлүтүгэр төннөн, анал мастарыскыай туттан айар үлэнэн дьарыктанар. Маастарга Зоя Герасимова ыалдьыттаата. Эдэр талааннаах худуоһунньук айар үлэтэ киэҥ. 2017 сылтан бу кэмҥэ диэри худуоһунньук суруйбут буочара тиэхиньикэтэ уларыйар. Хас биирдии хартыыната уратылаһар, хатыласпат, араастаһар. Бу курдук эдэр киһи эксперименниирин сөбүлүүр. Билигин буоллаҕына хас саҕаны билиннэ тэҥҥинэ суруйабын. Эскизтэрим ол истиэнэ айанан тураллар. Биир хартыына холобура мин суруйбаппын, тэҥинэн суруйабын. Биир хартыынаны суруйдум, уонна ууран кэбиһэбин курда. Онтон иккис үлэни таһаарабын. Уһуруйдум, оннук тэҥинэн, оннук бэйэбэр интэриэһинэй үлэлиирбэр. Ото билигин бириэмэ бу историческай тема үлэһи дьабын бу эскиһи оҥоһуллубут араатта хас сыл буола сүүзэни сылдьан оҥолбут үлэн эскиһэ. Ону билигин ситэн-хотон. Эдэр худуоһунньук үлэлэригэр тыа сирин олоҕо-дьаһаҕа көстөр, ону тэҥэ хоту дойду дьоно-сэргэтэ ойууланар. Урукку кэми, билиҥҥи бириэмэни кытары сыһыары тутан киһини толкуйдатар, бэрт интэриэһинэй хартыыналары суруйар. Айар үлэҕэ оҕо саас кэрэ кэмнэрэ уонна кырдьаҕас көлүөнэ дьүөрэлэһэн, хатыласпат ураты тыыннаах хартыыналар айыллан тахсаллар. Эскиһин оҕолуута хартыына хартыынатын бу быйыл оҥорбутум. Ону араас оҥорон күспэппин дьиҥэ. Бастаан эскизтиибин, ону ытаһынан хаалан хаалан сөп. Дьиҥэ мин эскизтерим ныргы пачкаҕын ыһыталлар дьиҥэ оҥоһуллан бараннар. Туом дьиэ кэллэҕинэ туора көрдөхпүнэ оны эскизтээн блокнот тахарым, оны эскизтээн иһэбин, оҥорон иһэбин. Онно хас эмитэ бириэмэ ааспытын кэннэ холобура арыйан көрөбүн. Оо бу бу хартыына буолан сөп эбит диэн өссө сайыннарабын. Айар куттаах эдэр киһи былааныгар үгүс быыстапка туруоруллуохтааҕа пандемиянан тохтообут. Ол да буоллар айар үлэнэн дьарыктанар киһиэхэ мэһэйдэр суохтар диэн Федосий санаатын үллэстэр. Мастарыскыайыгар олорон айар үлэнэн дьарыгырарын таһынан Кэрэли оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр педагогунан үлэлээн оҕолору ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа уһуйар. Бу курдук эдэр талааннаах худуоһунньук Федосий Заровняев бэйэтин дьоҕуругар уонна сатабылыгар кэнчээри ыччаты кэрэҕэ-түөҕэ үөрэтэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлүтүгэр тимир итиэннэ мас уустара урукку кэмҥэ биир сиргэ түмсэн уус кыһатыгар үлэлээбиттэрэ. Билигин үксүлэрэ мастарыскыай тэринэн тимир уһааран саха быһаҕын оҥороллор. Нэһилиэк уустара бу дьарыкка үгүс ыччаты сыһыаран уһуйаллара кэрэхсэтэр. Төҥүлү бөһүөлэгин эдэр тимир ууһа Петр Аргунов 2017 сылтан уһаныы дьарыгар сыстан, бэйэтин күүһүнэн уус кыһатын туттан, бэйэ дьыалатын саҕалаабыт. Эдэр уус дьон сакааһынан саха быһаҕын араас көрүҥүн оҥорор. Оҥорон баран тургутан көрөҕүн. Сорохтор кожа тыыннааҕа сөбүлүүллэр. Просто мунна бу хорохтор туох. Бу кутурук кыына, сүөһү кутуругун кыына. Бу сылгы кутуругутта, кылытта быата. Леонид Говоров отучча сыл устата тимир уһаарыытыгар ылсан үгүс ыччаты бу дьарыкка уһуйбута. Намнааҕы педагогическай колледжка преподавателинэн үлэлээбит талааннаах уус дойдутугар кэлэн мастарыскай туттан онно үлэлиир баҕа санаалаах. Кини сүрүннээн саха быһахтарын, анньыылары уонна батыйа оҥоруунан дьарыктанар. Манныгыттан дьон сөбүлээн хакаастыыр буолла. Холобура биирэ халыҥ мууска, биирэ чараас мууска диэн. Бу маннык быанан эрийэбит. Бу быа халтарыйбатын диэн уонна Киһи илиитин хаарыйбатын тимир. Оттон Устин Борисов Төҥүлү бөһүөлэгин биир тарбахха баттанар ууһа. Кэм кэрдии уларыйыытынан, олох сайдыытынан уус кыһатыгар үлэлиир условиятын тэриммит. Бу гааһынан оҥорбут, барар гына оҥорбуппут. Бу инньэ гынан ыраас, игин үчүгэй. Урут холобура мас чоҕунан иин күөттээн дьэ манна быыл бөҕөтө буолар этэ. Бу муфельнай оһохтор, бу оһохтор кыраадыһынан туруоран биэрэҕин. Сүрбэччэ сыл маһынан уонна тимиринэн уһанар Елисей Баишев быйылгыттан аны муус оҥоһукка холоммут. Кэлиҥҥи кэмҥэ улахан скульптурнай маска ылсыбыт, быһата эдэр киһи уһаныы бары көрүҥүн боруобалаан, саҥаны айан-тутан олоххо киллэрэр. Эдэр уус ааспыт сылга саҥа аныгы матырыйаалынан туттубут мастарыскыайын үлэҕэ киллэрбит. Муос муоһу уонна эҥээрэ муос үлэни. Тими ата баайы туохха диэбит. Бу курдук Төҥүлү уустара бары биир санаанан, биир сүбэнэн үлэлээн, айан-тутан, саха омук төрүт дьарыгын эдэр ыччакка көҕүлүүллэр. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.